And slip into silent slumber, sail on a silver mist. Slowly and surely your senses will cease to resist. You're snoring. Sorry. Somna i stilla slummer, lyssna till ormens list. Sakta men säkert skall sömnen nog segra till sist. Du snarkar. Förlåt. Vem que a minha amizade mais que eterna será. E o meu abraço é o mais apertado que há. Está roncando? Desculpa. Casca in un sano sonno, senza pensarci su. Svegli e smaniosi i tuoi sensi oramai non son più. Stai russando. Scusa. حصر حراستك لو نمت طول ما انا وياك اطمنت. ما تخافش يا صاحبي هفضل جنبك فين ما كنت. بدأت تنام؟ آسف. Sink du ein tiefen Schlummer, schwebe dahin im Traum. Langsam heb dich vergessen, doch das spürst du kaum. Du schnarchst ja. Entschuldigung. Le silence propice te berce. Souris et sois complice. Laisse tes sens glisser vers ces délices tentatrices. Tu dors, petit? Oui.